Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat jumpa para pemirsa. Saya Andi Agus Salim Aji kembali lagi di hadapan kawan-kawan semua, sahabat-sahabat pemirsa, untuk menyajikan satu pembelajaran menarik atau juga hiburan bagi diri. Inilah lagu Gandong Gandong dengan menggunakan kecapi kitoka, kecapi diatonis karsin. Ripamu la si elong ngayon rin na tula malulu alalalay ripamula me masije elong ngela malulu alalalala dilale baru si sengerenge baru si mana sengerenge baru si sengerenge andri lala dilale tola ili punagi iya lipuri leja iya me mesti ceri puri leja iya dia lalai iya memang iya memang kenali puri leja lama lulu alalalala dilale iya si memang kenari onroi iya si memang rion roi iya si rion roi daeng lala dilale balabu sengarangi manari senga andrina tula maluli alalalala sengerenge makari senga andri tunala malulu alalalala dilale apa sih tona sengerenge siapa sih memena sengerenge to bali si senga lala dilale lao ko la ben paci pella malu alalalala lao ko je lao me ko je la ben paci pella malu alalalala dilale balu bulan rojawa balu memelan rojawa balu bulan rojawa musele kamakalu lala dilale musele kamakalu makalu si sabe burayan rina tula malulu alalalai makalu nama si jasabe burak lama nulu alalalala dilale pekepi batalokam pekesi mana bataloka pengkesi bataloka lama nulu lala dilale topan readaehi engkani madu jumelai kona lama nulu alalala memang angkatoni yang
kami menije mangujun lama lulu alalalala dilale agame memuta bangkangi agame meje muta bangkangi la de la iko lama lulu la di denda rito dan nawagehi aganamu gau kengian rina telamalu aganamu gau kengi agame menajemu gau kengi lamalu alalalala dilale sagala ribolana sagala mana ribolana sagala ribolana yandi lala dilale natamba jowa johi Maka kata sedih.